Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Аҭара ақыҭан, аԥсуа иашҭа, иҭбаау агәараҭа, Иван Шьыма-иԥа Кәыҵниа иҭаацәараҿы. Ҵоуп, ииашоуп, ани аби иахьа рдунеи рыԥсаххьеит, аха абас еиҵаҩы, ахшара зҭынхаз урҭ ԥсуп ҳәа уҳәар ҟалома? Абра дыҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәхьоу арҵаҩы ҳәа ахьӡ змоу, Аҭара ақыҭан 40 шықәса инареиҳаны аус зухьоу Иван аҩнаҭаацәара аиҳабы иаҳәшьа Валентина Шьыма-иԥҳа Кәыҵниа. Лара лыԥсҭазаара зегьы лашьа ихшара рааӡара иазылкит. Иаҵанакуеи абри агәараҭа шәара шәзыҳәан, шәа шәыԥсҭазааразы? Сара сзын ари аԥсҭазаара гәырӷьара ԥсҭазаароуп. Абарҭ сара сахьрылаԥшуа, сашьа дыԥсит ҳәа сҳәаӡом. Сашьа иахьа иԥсы ҭаны абра сара сыдгылоушәа убас избоит, избан акәзар, дара убыс исзыҟоуп, убыс аҳәынҭқаррагьы арда рымаҵуроума, иахьыҟазаалакгьы сара срызгәдууп. Еиҳабыда, аҷкәынцәа иреиҳабыда, уара уоуп, ухьӡ, ужәла, уара уҵакыра ҳардыр. Кәыҵниа Аслан, Иуана ҳәа нас, саб Иуана. Иуана иԥа. Узанааҭла узакәи, узылгахьеи? Сара аҭоурых факультет, аҭоурых Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, аҭоурых афакультет. Узанааҭла аус ууама, мамзаргьы? Занааҭла аус зуан аибашьра ҟалаанӡа. Ҩышықәса ашкол аҿы аус зуеит Аҭара ақыҭан. Уи нахыс аибашьра ашьҭахь еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, зны асовхоз Гал араион аҿы асовхоз аҿы аус ҳуан. Нас апрезидент структураны, президентская охрана ҳәа иахьашьҭоу, уаагьы аус зуан. Уи нахыс абри акоммерциатә структура хәыҷык салоуп. Да, уҭаацәа ҳардыр, уԥшәма ԥҳәыс дарбану, ухәыҷқәа арбану? Уи иахьада ахәыҷбаҳчаҿы аус зуеит, дақәымшәаӡеит. Дақәымшәаӡеит, ахәыҷқәа Ухшара, да, шәааскьеи арахь, шәызусҭцәада шәара? Вика лыхьӡуп. Аа, Викториа быхьӡума? Аекономика факультет аҿы аҵара лҵоит. Ла иҳалҳәааит, иарбан бызҭоу, иарбан курсу, шәааскьа егьырҭ иара ихшарагьы? Аекономика афакультет, актәи акурс. Актәи акурс шәтәоуп. Аекономика, уи баекономистхар бҭахуп, усоума? Даараӡа иссируп. Егьырҭ зусҭцәада? Ари Аинар. Аинар. Уара узҭои, узҿуи? Азиндырратә факультет, актәи акурс. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, даараӡа ибзиоуп. Уара? Иухьӡуи? Кәыҵниа Шабаҭ Аслан-иԥа. Аҳа, заҟа ухыҵуеи, заҟа шықәса? 12 шықәса схыҵуеит. Да, узҭои, уи арбан классу, школс иарбану? 14-тәи ашкол, абыжьбатәи акласс аҿы сыҟоуп. Аиеи, аҵара шԥауҵо? Ибзиан. Жәеинраалак ахшырҳәа иаҳзуҳәозар акәхап, ара уаб иашьа дпоетуп, уабду ашәҟәыҩҩра даҿын, уаҳәшьаду, убыс сеидру зегьы ахьыҟоу, усоума? Иҳауҳәома акы? Да, иарбан? Иит Дырмит Гәлиа Иосиф-иԥа Гәлиа. Иахьӡуп «Ауаҩытәыҩса». Абри иаԥхьа уҷкәынзааит, иуҭахызар уагьбыргзааит, зегьы аказы сшәыҳәоит, ишәхашәмыршҭын, ижәдыруазааит. Аԥсабараҿ мазар рылагьы удузааит, уҭахызар мырӡгьы убеиазааит. Сара иахьынӡаздыруа, Шьазина, аҩбатәи ахшара бара боуп. Ари быԥшәма иоуп, Лазба. Зураб сыхьӡуп. Зураб шәыхьӡуп. Ибҳәои бара бҭаацәа рзыҳәан, бҭаацәа рзыҳәан? Сара исҳәо сҭаацәа хымԥада са сзы кәадыруп. Сара еиҳәшьак лаҳасабала ԥшьҩык аишьцәа змоу сара сгәырӷьара ҳәа акы амаӡам. Еиҳараӡак дара иахьыҿио, аҷкәынцәа иахьрызҳауа, сгәы иаанагоит дара иаԥсаны иҟоу рабду, раб иԥсуа хәыҷқәаны ишрызҳауа збоит. Избан акәзар, аҵара бзианы ирҵоит, раб иҳәатәы харҵоит, абас. Абри шәара, шәаргьы Лазаа, сара издыруеит, шәҭоурых ҭысҵаахьеит, ҭоурых дуӡӡа змоу, абшьҭра дуӡӡа змоу ауп. Аха абра уабхәындцәа, уанхәыԥҳацәа рҟны уанааиуа узы иаҵанакуеи? Сара сзгьы игәырӷьароуп. Реизыҟазаашьа шԥоубо, пату шԥеиқәырҵо, ирхуҳәаауеи уабхәараа? Зегьы рыла исгәаԥхоит. Иугәаԥхоит. Зегь рыла иугәаԥхоит. Уаргьы ари апоезиа хара уацәгылаӡам, џьара жәеинраалак уаҳзаԥхьар ҟалома? Песен душевных, проникновенных знаю немало. Я их внимаю и сочиняю текст для вокала. Музыку песни светлой, чудесной жизнь подсказала. Поодиночке, строчка за строчкой она зарождалась. Пусть эта песня звучит и повторяется, сердце в груди пусть стучит, не прерывается. Музыка, муза ко мне пусть вновь и вновь пусть возвращается, чувства мои и любовь не притупляются. Тему войны стороной обойти смогу я едва ли. Важно, чтоб мы, дети Апсны, не забывали, как наши бойцы за Родину шли, кровь проливали, в мире всем жить, мудрыми быть нам завещали. Ари ҳазҭоу аҩнаҭа аԥшәымас иамаз Иван Уанка ҳәа зырҳәоз Шьыма-иԥа Кәыҵниа Аҭаратәи абжьаратә школ 40 шықәса инарзынаԥшуа директорс дыҟан. Дрылгахьан иреиҳау аҵараиурҭақәа ҩба: Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультети Аҟәатәи ақыҭанхамҩатә институти. Уи иԥшәма Асида Аҷа-иԥҳа Џьыкырба дрылгахьан Қарҭтәи арҵаҩратә институти Аҟәатәи арҵаҩратә институти. 20 шықәса инарзынаԥшуа рҵаҩыс Аҭаратәи абжьаратә школ аҿы аус лухьан. Ирҵаҩцәаз Ивани Асидеи рыхшарагьы ианыхәыҷыз инаркны аҵара иадрыԥхьалон. Урҭ рыхшара рызегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьеит. Арҭ интеллигент ҭаацәароуп, зегьы аҵара рымоуп, аха ақыҭа аԥсҭазаараҿгьы аӡәгьы ишьҭахь игылам. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу агәараҭа ԥшӡа ҳгәы ҭнагоит, агәараҭа ҭбаа. Абра шәынхашьа, шәынҵышьа, шәаарыхра, шәыфатә, шәыжәтә, хәыҷык шәырдырра ҳҭахуп, шәышԥаҟоу, шәышԥанхо? Абри аҩнаҭа сара исыхәҭамзар ҟаларын, избан акәзар, са сҩызцәа ракәмызт араҟа иины иҟаз, аха убыс са сақәшәеит аԥсрақәа, сашьа хазына, 50 шықәса директорс аус зуаз иԥсҭазаара далҵит, аха уи ишьҭамҭа нхеит ирацәаны, хәҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа, анцәа ишиҳәара дыҟоуп, моҭа-шьмоҭала, убырҭ рыла саргьы сгәырӷьо сауп. Абри Нелли Ҭарԥҳа лҩымҭак ыҟоуп, Маҵиса ҳәа. Убри санаԥхьо, убри лалагашьа сара сзын далагазшәа убыс сгәы иабо. Саргьы санқәыԥшыз, убысҵәҟьа хар сымамкәа сыҟазар акәхарын, аха абарҭ зегь рааӡара снапы аласкит. Уи сара сахьымхәӡеит. Избан акәзар, иҿиеит, ирызҳаит, аҩнаҭа духеит, раарыхроума, егьума, зегь рыла, убарҭ рыла сгәырӷьо сыҟоуп. Уи бзиоуп, уажә ҳахьнеиуа иахьӡуи абри? Ара агараж аԥацха ҳәа иҟаҵаны иҟоуп, акәац ақәгылоуп. Анкьа игаражын, уажәы аԥацхахь иажәгеит, аԥацхахь иаҳгеит, акәац уажәы ақәгылоуп. Ҳанеиқәшәа, нас, абри сашьа ихшаз аиҵбацәа роуп еиҳарак иҟазҵаз, иаргьы иақәдыргылеит акәац, уажәымзар абжәы акәхрахьы рхы дырхоит ҳәа сгәы. Шәара шәырҵаҩуп, ара ақыҭаҟны аус жәуеит, Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны уара. Сара аус зуеит адукатцәа реилазаараҿы. Адукатцәа реилазаара. Аус еидызулоит ашкол аҟынгьы аҭоурых рҵаҩыс, 2000 шықәса раахыс. Иара ара ашкол аҟны? Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны. Ҳаб иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахьы, уи исааҭқәа иахьа уажәраанӡагьы иныҟәысгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Амчыбжь аҩныҵҟа ишаны исымоуп, абжа ашкол аҟны аус зуеит, егьи иаанхаз адукатцәа рпалатаҿы азинхьчаҩыс. Уажәы уагьы аус ууеит, арагьы аус ууеит, ашкол аҟынгьы, адукатцәа реилазаара аҟынгьы, нас ара ақыҭа уанбахьӡо, уанбааиуеи? Ақыҭа сахьӡоит, хымԥада, иаҳҳәап, ашьыжьымҭан сара аусура сцеит, ахәылбыҽха еснагь ара аҩны сыҟоуп. Арахь уаауеит. Уеизгьы, насгьы уажәы ҳқыҭа анкьа аҭагылазаашьақәа еиҳа иманшәалахеит, ибзиахеит, ҳамҩақәа роумагьы, убри азыҳәан ҳасеихьӡарақәа еиҳа еиӷьуп. Убри аҟынтә, сышьыжьымҭан сцоит, ахәылбыҽха сыҩныҟа сгьежьуеит. Уажәы, нас, ари акәац иахагылоу аҷкәын узԥада? Аслан. Аслан Кәыҵниа-иԥа уоуп. Сахы уаԥшуеит. Амца агхар иацуҵоит, усоума? Амца агхар иацуҵоит. Нас иахыхтәу ахухуама? Ааи. Абра сара избоит архнышьна. Абри архнышьна аҭоурых, архнышьна аԥсуа изыҳәан акрызҵазкуа акәны иԥхьаӡоуп. Иара амышьҭагьы бзиоуп ҳәа рҳәоит. Иаҵанакуеи абри архнышьна аԥсуа иҭоурых азыҳәаны? Хымԥада, архнышьна анакәзаалакгьы аҳаҭыр ду ақәын иԥхьаӡан, аԥсуа жәлар рдунеи хәаԥшышьа аҿын. Дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы, апоет иоума, еснагь архнышьна аӡбахә ргәаладыршәоит, Баграт Шьынқәба иоума, Алықьса Гогәуа иоума, зехьынџьара. Архнышьна иаҩызҵәаз ҳәа ажәытәан аҭоурыхк ианалацәажәо, хымԥада, аҭаацәара ду ианиҿыцлак, хаз-хазы анхарҭақәа аналырхлакгьы, аҩн ду ҳәа иԥхьаӡо аҟны, убри архнышьна иаҩызҵәаз ҳаззырҳәо аҩнаҭа иахьынтә иаҿыҵыз аҟынтә иоуп. Иара абри архнышьна даара ашықәс рацәа амоуп, кыр ахыҵуеит. Са иахьынӡаздыруа ала, ари ҳабду ихаанӡатәи нархнышьноуп. Насгьы ари ҳара ҳаҩнду, ари дыргылаанӡа акәасқьа гылан, убри акәасқьа аҟны убысҟан убра иҟан, убри аахыс еиқәханы иҟоуп. Валентина, ара сара избоит ҩбангьы архнышьнақәа, акы дууп, ара ҩбагьы еилоушәа збоит. Ара хазы даҽакгьы. Акы абысҭа азыҳәан ҳәа иаҳа иманшәалоуп ҳәа иҳамоуп, акы ацәажәара азыҳәан ҳәа иаҳа иманшәалоуп ҳәа иҳамоуп. Уи нас ари џьынџьуп, аџьынџь урӡыр ҟалаӡом азыҳәан ҳәа, архнышьнақәа иахьаҳбо ҳаҩнаҭа иаҟоу иааганы абра икнасҳауеит, ианааилак, абри ҳџьынџь, ҳԥашә рхармышьҭырц азыҳәан схәыҷқәагьы, смоҭацәа хәыҷқәагьы абри иаҟоуп. Абри са исгәалашәоит, абас иалацәажәон аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан, ауаа рыҩнқәа ирхыҵны имцар ада ԥсыхәа аныҟамыз, архнышьна ма ирҵәахуан аӷа имԥыҵамшәарц азы, уажәтәи ҳаибашьроуп сызҿу. Мамзаргьы иаашьҭыхны ирыман иахьцоз ицон ҳәа. Абас ҳаҭыр зқәу архнышьна, усума? Хымԥада, аҭоурых аҿын архнышьна иара ахаҭа амаҭәар краҵанакуеит, аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит, еиҳарак аԥсуаа жәлар ҳҿын. Иара архнышьна 12-џьара еиҿарԥазароуп ҳәа иԥхьаӡан са ишынӡаздыруа. Иара архнышьна иаҩрыҵәо, иамхны абжа хаз-хазы ицаз ирырҭон. Уажә абри абыжә рхнышьна заҟа шықәса ахыҵри? Уи ари 100 шықәса иреиҵам. Иреиҵам. Заҟа иархаанузеи ари аҭоурыхс иҟоу зегьы? Ари сара, арҭ рабду сара саб иоуп, нас. Сара сабду ихаан аахысгьы. Шәабду ихьӡыз? Сабду Шьаабан Кәыҵниа ҳәа, абри Аҭара ақыҭа астаршьына 40 шықәса. Кәыдры уезд асҭаршынс даман, уи Аҭара аӡҩыбжьа акын дахнаан, нас уи ҭоурыхла асҭаршынс аҟаларақәа уи 19-тәи ашәышықәса анынҵәоз аамҭазы ҳәаны, шамахамзар иара уажәы иаҳҳәозар аҵарауаҩ Михаил Сперански ҳәа убра иҳәоит, старшиной уезда могут быть только лица из привилегированного сословия. Ари ҳабду Шьаабан дКәыҵниан, нас Кәыҵниа анхаҩыжәлароуп. Иара асҭаршын дызлыҟалаз иахьагьы макьана нас иџьасшьартә иҟоуп, иҭҵаатәуп хымԥада. Ицхысҳәаауа абри архнышьна, убри Шьаабан ихаантәи иааз рхнышьноуп, ашықәс рацәа амоуп. Аԥсуа ианакәызаалак иҭоурых даара пату иақәиҵон. Ԥсуа ҭаацәарак рҿы ишыҟоу еиԥш, ҳаргьы абри ҳашьҭамҭа ҳахьынӡанаӡааӡозгьы, ҳҭаацәара иаҵанакуа кәакь хәыҷык ҟаҵаны иҳамоуп ҳашьҭамҭа. Сара сызгәдуны исҳәарц сылшоит абри ҳара ҳашьҭамҭа ҳәа сызҿу 14 абиԥара абри сышәҟәы иахьасырбаз. Уи сашьцәа ԥшьҩык дара ирхылҵыз рхәыҷқәа инадыркны, абри абиԥара даара интерес рымоуп, ишьҭырхит даргьы, изгәдуны ирҳәоит. Абри акәакь сара сыӡбахә зҳәо, еиҳараӡак абри шәара ижәбоит Кәыҵниаа ргерб ҳәа абра ҳкәакь хәыҷ аҿы азҭыԥ алхны иҳамоу. Кәыҵниаа рбираҟ, Кәыҵниаа рдамыӷқәа, нас ҳара ҳКәыҵниаа ҳхылҵшьҭра. Ҳкәыҵниаа ҳхылҵшьҭра абри. Абри Кәыҵниаа ҳхылҵшьҭра ашәҟәы ҳара даара пату зқәаҳҵо, Петиа Кәыҵниа, Петиа Кьамшьышь-иԥа Кәыҵниа акыр шықәса еизигоз аматериал абри ианылоуп. Шәа шәыцхырааны ыҟоума, Шьазина, шәарагьы шәицхраауа, мамзаргьы? Мап, уи аматериал, аинформациа аниҭахыз усҟан адырра иаҳҭон акәымзар, ус иара ихала инициативала. Абри акәакь иахьынӡанаӡааӡо зегьы хадара змоу ҳаб иоуп. ҭыԥ шәаб Иван Шьыма-иԥа Кәыҵниа 40 шықәса, 40 шықәса Аҭаратәи абжьаратә школ хадара зызуаз. Сара иналкаан исҳәарц исҭаху, Аԥсны ашколқәа ахьынӡанаӡааӡо, зегь раԥхьаӡа ахада ихьӡала иаарту абаҟа, убри ҳара ҳаб ибаҟоуп. Ҵоуп, иахьа ашкол ҳара ҳанҭаз аамҭаз еиԥш аҵара ахәыҷқәа рацәаны иҟаӡам, аха ашкол аԥсы ҭоуп, аанҿасра амаӡам, арҵаҩцәа бзиақәоуп. Абри ашәҟәы хәыҷы сара ишьҭысхыз, абри саб акыр шықәса ашкол аус ахьиуаз, ашкол иаҭаауаз иоума, иара иколлектив аус зуазма, агәалашәаратә шәҟәы, абра зегьы иара ишизыҟаз зырҵабыргуа аматериал абра иануп. Амала иара есқьынгьы убас аҟазшьа бзиа иман, ахаан гәкажьра имаӡамызт. Убри азыҳәан ашәҟәы аԥхьатәи абӷьыц аатуеит, шәымшәан, зегь бзиахоит ҳәа, иԥсҭазаара девиз хадас иамаз акы акәны исыԥхьаӡоит. Акыр шықәса раԥхьа абас, саб акыр шықәса еизигоз аматериалқәа знылаз ашәҟәы аӡыргара анҳамаз, иара азкын иара 75 шықәса ихыҵра. Абра ижәбоит, ҿырԥшыс ижәлар дырзынхоит ҳәа ҳаб иажәеинраала цыԥҵәахак. Абри ажәеинраала апатриотизм, аԥсадгьыл абзиабара, абзиара зегь зныԥшуа жәеинраалоуп аҟынтәи саԥхьар сҭахуп. Абиԥарақәа зашәа рҭынхаз ҳәа, адгьыл аҿы уаҩы ишьҭанҵара мариаӡам, афырхаҵара уи даԥсахеит ҳәа, даԥсамзар уи ихьӡ рҳәауам. Адгьыл аҿы ишьҭанҵара илшазар, ихьӡ рыцуп исиуа, ижәлар рыбзиабара даԥсахазар, ахааназ дыҟоуп уи дымԥсуа, хьӡыла иԥсҭазаараҿ дымҩасзар, ижәлар рыхьӡгьы ҭнагоит, даныҟамгьы баагәарас, ҿырԥшыс ижәлар дырзынхоит. Дызлаз иколлектив убриаҟара бзиа дырбон, иара иҟазшьагьы акалашәақәа иҟан. Котик Кәыҵниа зны убыс ииҳәазаап: уара, Ваниа, абри есышьыжьымҭан уҩны уцауеит, убрахь асааҭ 8 рзын уара ашкол аҟны уҟоуп, 9 рзын шьҭа усааҭ дуӡӡа. Уара саныҩагылалак нахыс убрахь ашкол ахь исыхоит ҳәа, абас иҳәеит ҳәа абри Котик иажәақәа сгәалашәо. Ииашаҵәҟьаны дыҩагылеит ашкол ахь дцар акәын акәымзар, уи ашкол ишибоз, дшазыҟаз, уи даара аҳәара цәгьоуп, избан акәзар, уи дырҵабыргуеит иара дызлаз иколлектив. Иара убас икаимыжьит ҳәа сгәы иаанагоит иахьа жәеинраалоума, иара ицәаҩақәа имоуп Саид, иажәеинраалақәа роума, егьоума, убас ҳаиқәгәыӷыртә ауп. Иара абра Асҭамыр Кәыҵниа дтәоуп, Асҭамыр хәыҷы, дхәыҷы дҳаԥхьаӡоит, убыс ҳҳәауан, зегь ҳгәы аҵәаҩ ҳәа убас изыҳҳәауан. Избан акәзар, иара зегьы дахьреиҵбыз азыҳәан ҳәа, зегьы дагьреиӷьаҳшьон, дагьаҩын убасшәа ҳәа. Егьи аиҳабы абра дтәоуп, ижәбауеит. Уи убри аҟара игәы ҭбаауп. Ну, абарҭ ихәыҷқәа, ҩыџьа аҷкәынцәа ӡӷабгьы имоуп. Ҩыџьагьы астудентцәоуп, ацәымагьы ан ашкол дҭоуп. Убри ари игәы ҭбаауп, убри гәашә данынҭалалак нахыс сгәы ҭгәырӷьаауеит. Егьи гәыбжьанытә, уи Леон иорден иаҭәашьоуп, аибашьраан зыԥсадгьыл азыҳәан иқәԥоз иоуп. Ремзи иоуп. Ремзи Кәыҵниа иоуп. Абри ҳаҩны иахьа ижәбо, иара ҳазырҽеиуа ҳәа, ҳзықәгәыӷуа ҳәа ҳцәашьы зтәугьы иара иоуп. Ацәашьы нас ҳамоуп ҳара, мшаԥы цәашьы ҳәа ҳамоуп, ус аныҳәатә ацәашьы ҳамоуп. Даҽа жәеинраалак, саб иажәеинраалақәа сазгәыдуны исҳәар сҭахуп, саԥхьар сҭахуп. Уигьы аԥсадгьыл абзиабара аныԥшуа. Сыбзиабара ҳәаак амаӡам, стәыла дуӡӡа сахьаԥоу, сыбзиабара ҳәаак амаӡам, аиҩызара ахыбра ахьчаԥоу, сара аԥсахцәа среиуаӡам, аԥша ахьаслак ихнаршәоу, сара атәамҩахә сымаӡам, сара стәыла зхазеиԥшьоу. Аӡә дубахып идгьыл ныжьны, шьоукы дрышьҭоуп дҳәазоу, ҽаӡә дубахып иан дкажьны, анԥса илыцны инаскьоу. Аԥсахҩы днаҳагьоуп рҳәоит аԥсуараҿ, ус шакәу агәра згоит, ма дрыларцоит абиԥара, агәырҩа цәгьа дадыргоит, са саԥшәымоуп сара стәылаҿ, иаҭаххаргьы абаа сырбгоит, са снаҳәы-ааҳәуа сгәараӡам, стәыла ԥсахуа ҳаӷа иҭоу, са снаҳәы-ааҳәуа сгәараӡам, издыруеит стәыла сышхәарҭоу. Ишԥарыдыркыло аҿар абас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа, еиҳарак шәара шәабиԥара? Ҳабиԥара, аҷкәынцәа, амоҭацәа иахьа изызҳауа рабду иажәеинраалақәа ирыԥхьоит, ирдыруеит, ҿырҳәалагьы ирҳәоит. Аԥсуаа ирымоуп абри аҩыза ажәаԥҟа: уани уаби ушырзыҟоу, уаргьы ухәыҷқәа шузыҟоу ҳәа. Хымԥада, уи зырҵабыргуа ҳара ҳҭаацәараҿы ҳаб абриаҟара аԥхара, ихәыҷқәа рааӡараҿы абриаҟара аԥхара иаҳзнижьыз, хымԥада, убри ауалԥшьа анагӡара сашьцәа, ԥшьҩык сашьцәеи саҳәшьеи убри амҩа ҳануп. Избан, ани аби есқьынгьы пату рықәҵатәуп, уи хымԥада, аха еиҳараӡак убри салацәажәон, исызҳәон. Убас еиԥш иҟалеит ҳаԥсҭазаара, абри иахьа зыӡбахә ҳҳәо апоет қәыԥш ҳәа ҳазлацәажәо Саид даныҩуаз, ҳан лыдунеи лыԥсахит. Хымԥада, аҭаацәараҿы аҵеи даныҩуа гәырӷьароуп, лашароуп, хысбжь гоит. Хысбжь гоит. Ҳара, хымԥада, аҵеи дахьиз ҳаигәырӷьеит. Ҳан Асида Андреи-иԥҳа Џьыкырба лыдунеи ахьылыԥсахыз ҳара ахәыҷқәа иахьагьы ихьаа дуны иҳамоуп. Лара Заҟа лхыҵуаз лара усҟан? Дқәыԥшын, 40 шықәса заҵәык лхыҵуан. Дырҵаҩын, дааӡаҩын аурыс литература Аҭаратәи абжьаратә школ 20 шықәса инарзынаԥшуа аус луан. Аха ҳара аҭаацәа зегьы хәҩык ахшара ҳаб ак ҳагимыжьӡакәа, ажәлар ҳрылыҳәҳәо ҳҟамларгьы аӡәы ишьҭахь имгыландаз ҳәа илшоз зегьы ҟаиҵон. Хымԥада, ахаҵа ихала аб имацара уи илшомызт, ҳанду хьӡырҳәага, Сончка ҳәа зырҳәоз Адлеиԥҳа, уи ҳааӡара лыԥсҭазаара аҵыхәтәанынӡа даҿын. Аԥсны зҽаԥсаз арҵаҩи Валентина Шьыма-иԥҳа Кәыҵниа ҳара аҭаацәа зегьы еишьала-еиҳәшьала зҽаԥсазтәыз еиҳабы ҳәа ҳлышьҭоуп ҳлыхнафны. Хымԥада, уи лара даԥсоуп, избан акәзар, лашьа ихшаз, еишьала-еиҳәшьала зегьы лыԥсҭазаара ҳхҭынҵаны, аҭаацәара даламлаӡакәа абра ҳаб иҩнаҭоуп. Ҳаԥсҭазаара есқьынгьы гәырҩаны ҳәа исҳәар ауӡом. 7 шықәса рнаҩс ҳан лыдунеи анылыԥсах, ҳаб аҭаацәара далалеит. Хымԥада, уи нас изаҳауагьы изыӡырҩуагьы даҽакала ирыдыркылоит, аха ҳара иахьа уажәраанӡагьы ҳаб гәынҷыхьа жәа иаҳамбаӡакәа убас ҳааиуан. Избан акәзар, гәадурас иҳамоу аиашьа еиҵбы дҳавагылоуп иахьа, Асҭамыр Иван-иԥа Кәыҵниа, ҳара аҭаацәа зегьы ҳгәыҟаҵаҩ ҳәа ҳзышьҭоу иоуп. Сашьцәа еиҳабацәа Аслан Кәыҵниа, Ремзи Кәыҵниа, Саид, Асҭамыр, сара сырхәыҽхәаны рыӡбахә сҳәоит, избан акәзар, ҳара еишьала-еиҳәшьала зегьы ҳаибабара убриаҟара аԥхара аҵоуп, абра ҳаизоит ҳаҩны ҳаб иашҭа. Аброуп ҳаԥсы ахьыҟоу, аброуп ҳара ҳаԥсҭазаара ианылашо. Еиҳараӡак рхәыҷқәа рыман ашҭа ианааҭало, убас еиԥш ԥҟараны ирымоуп, абра ианаауа, џьара ак ҟаҵатәума, шәырк еиҭаҳатәума, уҭрак аус утәума, зегьы хьаҳә-хьачарада мап мкӡакәа зегьы еиҳа еицхырааны, анхара ду ажәлар ҳрылыҳәҳәо ҳаҟамзаргьы, сасык даҳзааир, бзиала уаабеит ҳәа ҳҳәаратәы, ҿыӷәӷәала ҳаб ихьӡ ҳмырԥхашьо, убас ҳаҟоуп иахьала. Абыржәы нас сашьа еиҳаб далацәажәар даҿын ҳаб Иван Шьыма-иԥа Кәыҵниа иҩымҭақәа ртәы. Нас уи игәахәа дула иҳадаҳкылоит зегьы иҩымҭақәа ахьҭыҵыз, лара лтәгьы ахьҭыҵыз, уа аҭоурыхқәа рацәаны иахьарбо. Уи анаҩсангьы ара саԥхьаҵәҟьа иқәуп абра аамҭа иарҩежьыз аматериалқәа рацәаны, хымԥада аус рыдуланы, наҟ-наҟ уигьы шәҟәык аҳасабала аҭыҵра алшахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Исҳәарц исҭаху убриоуп, ара нас сеиҵбацәа ибзианы ицәажәеит. Иацысҵо ҳәа исҳәарц исҭаху, нас абри иааркьаҿны ҳҭоурых иалацәажәеит, ҳаб итәы, ҳан лтәы, акгьы исҳәаз еиԥш. Урҭ ҳара нас ҳахьынӡаҳалшо ҳмырԥхашьап ҳәа ҳаргьы нас ҳаҿуп, ҳаихоит, егьиуеит. Аха ара нас иоуп аҩымҭақәа ишиҳәаз, еиҵбы ишиҳәаз еиԥш, аҩымҭақәа, ҳаб иҩымҭақәа иҭыҵхьоуп, иҵегьы аус здулатәоуп. Акгьы убри агәыӷра ҳамоуп, ҳаиҵбы Шьазина лоуп. Шьазина Кәыҵниаԥҳа убри аус адулап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Уи нахыс нас исҳәарц исҭаху убриоуп. Абарҭ зегьы нас ара иоуп, афотоқәа. Аиҳабацәа ртәы ҳаԥты ирхоит ауп, егьуп. Антика ҳәа лакәын, Ԥшьҟан-иԥҳа, Адлеиԥҳа. Уигьы ҳанду лакәын. Ари ҳабду Шьыма Кәыҵниа Шьаабан-иԥа, анхаҩы цқьа ҳәа дыԥхьаӡан, ҳантәыгьы, нас, ажурналистцәақәа ааихьан, ашықәс рыҽнылҵан, днылҵхьан, илызцәажәахьан, егьихьан, даараӡа иџьашьахәны ирыҵаргылеит, избан акәзар, урысшәала уҳәозар, у вас, нас, хышықәса, ԥшьышықәса аҵыхәтәантәи аамҭазы аиарҭа даман лара. Ианцоз иџьашьаны убас еицәажәон, лежачая энциклопедиа. Асҭамыр, ирҳәоит, аҭаацәа реиҵбы есымша хәыҷык дқьынцыцуп ҳәа. Ус ушыҟам збоит сара, ирҿуҵаауеи уашьцәа еиҳабацәа, уаҳәшьцәа еиҳабацәа, насгьы шәеизыҟазаашьа, шәеихӡыӡаашьа хәыҷык уалацәажәар сҭахуп. Уи нас ҳара арқьынцыцраҵәҟьа, ҳара ҳҭаацәа зегьы ҳнеибаикны бзиа ҳарбон, ишҳазыҟаз акакәын. Ишакәхалакгьы, ҳара иаҳдырбаз убри ауп, иашьала-иаҳәшьала аӡәыкны ҳахьыҟазаалакгьы, убас аӡәыкны ҳаҟазарц иаҳдырбеит, иаҳдырҵеит убри. Уажәы нас, зегь Аҟәа хаз-хазы ҳанхоит, егьиуеит, аха ишакәхалакгьы абри аамҭа шааҳаулакы, уааҵәҟьа ҳаибабома, мамзаргьы, сабша-мҽышала, даара гәаҳәарыла абрахь зегьы ҳаицны, абрахь ақыҭарахь ҳаб иҩнахьы ҳаауеит, абра ҳаибабоит, абра, адунеи, нас абри, абра ҳаҟанаҵы, иаҟаҵатәу ҳәа, нас, ҳара-ҳара еибамҳәаӡакәа иаҟаҵатәу зегь дырны, абас ҳара-ҳара еибакааны абри, абра ҳаҩнаҭа анҳауп. Ирҿысҵаауа убри ауп, агәыбылра, аҩнаҭа агәыбылра, ҳашьҭамҭа, нас, убри, атәы, иудыруа иҵегьы, хыргылара, нас, уи макьана, уқәыԥшнаҵы, зегьы узымдыруазар акәхап, убри, ҳгәы аҭԥыҳәаны, абри, иашьа Зина ҳаҳәшьеиҳабы еиҳаракы лоуп, нас, ашәҟәҭыжьра лоума, нас, акьыԥхьра лоума, гәыцс иҳамоу, аиеи, уи лоуп иаҳзырбо. Абас, кьыԥхьк анааҟалалак, абааԥсы, зегьы даҳзасуеит, ҳара хаҭала са сганахьала акәзар, иугама, игатәуп, ҳкәакьахь, ақыҭарахь, ҳаб иҩнахьы уа иқәҵатәуп, иахьаҭаху ишаҭаху иҟаҵатәуп ҳәа, нас, убас дызнеиуеит. Уара узы иаанагои абра, иқәу, аҭоурых зҳәо агазеҭ статиақәа, ашәҟәқәа, Кәыҵниаа рбираҟ, ргерб, сеидру зҳәаз еиԥш? Ари зегьы, угәы еизырҳауа. Абри уҩызцәа, урылагыланы анцәажәогьы, абас аҭоурых иуҳәаша анумоу, уи даараӡа, угәы изнарҳауеит, уагьарцәажәоит, абӷа умоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, уи аҭоурых ҳада аӡәгьы имаӡам ҳәа сҳәом, аха, азнеишьа даҽакала иаҟазар ҟалап убри. Иҳамоу апату ақәҵара. Иҳамоу апату ақәҵаны, нас, еизганы иахьҳанӡаҳалшо ала убри, абри ҳазыҳәаны, акалашәа иҟоуп, абри иԥшьоу акоуп. Иԥшьоу ҭыԥуп абри, кәакь ҳазыҳәан. Хәҩык ахшара ран Асида Џьыкырԥҳа лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, раб Иван бжьшықәса рнаҩс ҩаԥхьа аҭаацәара далалеит. Уи аҩбатәи иԥшәмаԥҳәыс Ҭали Николаи-иԥҳа Гамсаниагьы дырҵаҩын. Ивани Ҭалиеи дырхылҵит даҽа ҵеик, уи Асҭамыр Кәыҵниа иоуп. Аҭаацәа гәыблыла иргәаладыршәо, абрыла рашьа Асҭамыр иан Ҭали Гамсаниагьы лдунеи лыԥсаххьеит. Иван иаҳәшьцәа руаӡәк Франиа Шьыма-иԥҳа Кәыҵниа Ҭаниаа дырҭацан. Лашьа ихшара рааӡараҿгьы лџьабаа рацәан. Уи 63 шықәса анылхыҵуаз лыԥсҭазаара далҵит. Илҭынхеит ҩыџьа ахшара Беслани Лианеи Ҭаниаа. Иван иаҳәшьа Франиа лышықәс ҵаанӡа иаргьы иаалырҟьан идунеи иԥсахит. Абас аџьа збахьоу агәараҭаҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аҵеира реиҵааӡара иаҿу Валентина Шьыма-иԥҳа Кәыҵниагьы занааҭла дырҵаҩуп. Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны дрылгахьеит апедагогикатәи афилологиатәи факультетқәа. Шәара, Валентина, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ шәхуп. Заҟа шықәса ҵуеи Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны аус жәуеижьҭеи? Сара Аҭаратәи абжьаратәи ашкол еиԥкара амамкәа 48 шықәса ҵуеит арҵаҩыс ус зуеижьҭеи. Ааи. Убри сыԥсҭазаара зегьы убри ашкол иазыскит. Актәи аҩны ҳәа абри сымазаргьы, сашьагьы убыс иҳәон, аҩбатәи аҩны ҳәа сара иахьа ахәыҷқәа санырзыҟоу, хәыҷык ила сынҭамԥшыкәа аҩны ангылашьа сымаӡам. Убри аҟара ахәыҷқәеи сареи бзиа ҳаибабоит, ҳаизааигәоуп, даргьы сгәы ндырхом. Уи азыҳәан ҳәа сыҽхәангьы исҳәом, иара иаҵҟьо. Иаҵанакуеи шәа шәыԥсҭазаараҟны арҵаҩра? Арҵаҩра еиӷьу адунеи аҟны акгьы ыҟаӡам. Арҵаҩы дыҟамзар, дызусҭзаалак аӡәгьы дзыҟалаӡомызт. Арҵаҩуп зегь раԥхьаӡа игыланы. Заҟаҩы аушәышьҭхьада хыԥхьаӡарала? Хыԥхьаӡарала иаусмышьҭыкәа 200 иреиҳаны иаусмышьҭхьеит. Иашаны. Шәзыԥхьои маҭәарс? Аԥсуа бызшәеи алитературеи. Агәыбылра шԥадшәыркуеи, шәызлалагои? Ҳаихатәроу ҳашәҟәыҩҩцәа рацәаҩызар акәхап, аха. Ирацәаҩымкәа, ирацәаҩымкәа. Сара аԥхьаӡа уажәы нас есымша игәы иусоуп, аха уажәы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ила ҳаламгакәа, уи ԥсыхәа амаӡам. Иахьа ҳҿы зырцәажәаз иара иоуп. Уи ашьҭахь, нас, ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа ҳамамкәа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа, урҭ реиԥш иҟоу арҵаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, егьырҵаҩуп, егьшәҟәыҩҩуп, сара даара срызгәдууп. Урҭ рҩымҭақәа схәыҷқәа ирымдыркәа ҟалашьа амаӡам. Шәара шәышкол ихьӡ ахуп иахьынӡаздыруа Леуарса Кәыҵниа. Ааи. Уи иара иҭоурыхгьы оумашәа угәы унархьратә иҟоуп. Шьҭрала шәеизааигәоума шәара? Шьҭрала ҳара Кәыҵниа ҳара ҳаизааигәоуп, шьҭралагь ҳаизааигәоуп. Иара сара саб иашьеи иара иашьцәа реиԥш аҩны дааилон, дцон, еибадыруан. Аха иԥсышьагьы, шәымбо, иаразнак акәханы, актәи дахьналалаз иаразнак хымца дагеит. Аха иахьагьы сара санцәажәо сгәы сыхьуеит, абарҭ ашәҟәыҩҩцәа рбаҟақәагьы анырҳәауа, баҟакгьы имамкәа, ԥсырҭагьы еилкаамкәа. Еилкаамкәа, абас дахьыҟоу дара. Аибашьра ду, Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа аан иҭахаз. Иҭахеит аԥхьаӡа жәлараан иҭахаз дреиуоуп. Валентина, шәара ԥышәа змоу рҵаҩуп. Иарбан ихадаратәу арҵаҩы ҟазшьа ҷыдас имазарц иахәҭоу? Арҵаҩы аҟазшьа ҷыда имазароуп, ахәыҷқәа дырзааигәазароуп. Еиҳараӡак ахәыҷы дизааигәазароуп. Уи ахәыҷы ма дыршәаны, мамзаргьы даҽакала снапаҟан даазгоит ҳәа уаламган. Уи уара узҵаарақәеи иара иҭакқәеи рыла убас шәизааигәазароуп ахәыҷи уареи. Дызусҭцәада арҵаҩцәа дуцәаны шәыбла аниааиуа, шәыхшыҩ анинхаз, абриаҟара 40 шықәса инарзынаԥшуа арҵаҩы Аҭара ақыҭа акәзаат, Аԥсны аҩныҵҟа акәзаат, шәара шәха. Сара схаан есымша дынхоит Аӡынԥҳа Нели Ҳаџьараҭ-иԥҳа. Уи аԥышәара ангьы дынхоит иара Павлик Ҳаџьараҭ-иԥа. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа. Урҭ рҵаҩцәа дуцәаҵәҟьан, иашаҵәҟьан, избан акәзар, сара апрактика санахысуаз, убырҭ исдырбаз ала апрактика сахысит. Иара ҳашкол аҟны ҳахәмарны убыс иаҳҳәон ҳара Дырмит Гәлиа ду ҳәа ҳахәмаруан, ҳаизгәдууан Қәача Ҭыкәиԥа. Дырҵаҩ дуҵәҟьан. Иара сахыҽхәангьы исҳәар сылшоит, избан акәзар, Ваниа Шьыма-иԥа, шәашьа, шәара шәашьа иахьа аҩнаҭа азҟны ҳаҟоуп. Убригьы дырҵаҩ дуун, Вова Ҷыҷкәа-иԥа иеиԥш, Зина Владимир-иԥҳа, арҵаҩцәа бзиаӡақәа Аҭара иҟан уҳәаҵәҟьозар. Абри шәа шәыԥсҭазаараҟны арҵаҩра шәааҟәыҵны аҩны шәтәа ҳәа шәарҳәар, шәгәы шԥаҟало? Уаҵәыҵәҟьа сыԥсуа. Убри аҟынӡа шәашьцылеит. Убри аҟынӡа. Ара иагьымариаӡам, иагьааигәаӡам, ашкол ахь шьапыла заҟа шәцои? Абри анцәа диныҳәааит иахьатәи ҳпрезидент. Абра машьына ааиуеит, ҳнақәтәеит, ҳцеит, шьыбжьон аҩныҟа ҳааигеит. Ишәҳәо закәи, убыс еиԥш иҟоуп. Автобус ҳамоуп. Амҩагь шәырҭеит. Амҩа ҳзаҟарҵеит, автобус ҳарҭеит. Акы заҵәык ҳгәы ҳзырхьуа, анкьа еиԥш ирацәаҩны ахәыҷқәа ҳамам. Ҳхәыҷқәа маҷуп акәымзар, изакәызаалакгьы акала ҳгәы ҳахьуа ҳәа ҳаҟам. Ари аҩнаҭаҿы есымша аҳра ауан аҵара, ашәҟәыԥхьара. Аиҳабыратә абиԥара зегьы рҵаҩцәан. Шамахамзар зегьы ҩба-ҩба диплом рыман. Еиҵагылаз аҿар рызегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ишрылгахьоугьы, аха иалкаан аҵарадырра зҽазызкыз лоуп Шьазина Иван-иԥҳа Кәыҵниа. Уи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дадоцентуп, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы дырҵаҩуп. Иара убас апедагогикатә институт аҟынгьы аус луеит, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла далоуп, деиҭагаҩуп, иҭлыжьхьеит апублицистикатәи аҭҵаарадырратәи шәҟәқәа. Лыԥшәма, Зураб Дикран-иԥа Лазбагьы занааҭла дырҵаҩуп, Қарҭтәи арҵаҩратә институт далгахьеит, ажәеинраалақәа иҩуеит, агитараҿы ашәа иҳәоит. Шьазина лусқәа рҿы есымша амч ҷыда лызҭо лаб игәараҭа ҭбаа ауп. Ишәымбои, иахьатәи ҳдырраҭара анҭых шәҟәы аамҭа азыҳәан ааԥынроуп, аԥсабара шәҭны, ипытны, ихазынахо, убас еиԥшуп ҳара ҳгәқәа иахьа. Иашьала еиҳәшьала абра ҳаб иҩнаҭа ҳахьеизаз гәырӷьара дууп, ҳәарада, ҳәаа амаӡам. Абра ижәбоит аҵла. Абри Шымҳаҵла ҳаб аҩбатәи изанааҭ ақыҭанхамҩа иадҳәалан аҟынтә абри ҳаб иеиҭаҳамҭоуп. Абра иара ихаҭа бзиа ибон, абри ашымҳа даҵатәаны иԥсы ишьон, иҩызцәа анааиуаз анард иасуан, алаф рҳәон, жәабжь бзиас иҟоу зегьы еибырҳәон. Убри аҟынтә абри ҳаб идунеи иԥсахижьҭеи акыр шыҵуагьы, ҳаргьы абри иԥшьоу ҵланы ҳахәаԥшуеит ҳҭаацәа хәыҷла дула зегьы. Аԥхынра ҳанааиуама, уажәааны ҳанааиуа, нас, ҳанеиқәшәо зегьы абри амшымҳа аҵла ҳаҵатәаны ҳаб иеиԥш абри атрадициа иацаҳҵоит ҳәа, ҳаԥсы ҳшьоит. Абра ҳаԥсы ҭоуп, абра ҳәашьа амаӡам ҳара ҳаԥсы шылаҳга-ҩаҳго. Ахԥатәи ахшара сара ари, шәашьа даара ибзиан дыздыруеит, Ремзи Иуан-иԥа Кәыҵниа, Леон иорден занашьоу, аибашьраҟны даараӡа ауадаҩрақәа зхызгаз, зҩызцәа, зашьцәа ирылагыланы еибашьуаз, аха Анцәа думан, Анцәа иеиқәирхаз ҳәа абас ҳҳәоит гәадурыла. Ремзи, аҭаацәа шәеизыҟазаашьа, ашәа шәрыцҳаибашьара, аҭаацәа рацәа ҳаԥсҭазаараҿ ҵакыс иамоу. Ибзиоуп, Катерина, уигь зегь сызҳәаӡом, уажәы ара ажәа сҳәаӡом. Абри ашыббо ҳауп. Шәгәы рыздуу, шәгәы еибадууп. Ремзи, убыс рҳәон, уара уҭаацәара, нас аҭоурых анҭысҵаауаз, ҳазегь ҳазхьыԥшу, ҳазегьы ара уеиҳабугьы, уеиҳабацәагьы шыҟоу, уеиҵбацәагьы шыҟоу, абри уара гәыцс уамоуп ҳәа абас сҳәо, узлахьӡои, ас имариоума? Зегьы-зегь ҳаицхыраан, зегьы иааҳҵоз, зегьы ҳаицхыраан, ҳаб иҩны, ҳан, ҳҭаацәа, ҳаҩны абри ижәбо, каҳажьуама зегьы шьоукы-шьоукы ишаарҵо еиԥш, ҳнышәынҭрақәа ҳазкажьым, ҳаԥсацәоуп, нас ишԥаҟаҵо? Дасу ҳаицхыраан иааҳҵоит зегьы абра ижәбо. Уи даараӡа иссируп. Иҳардыруа уҭаацәа, шәыхьӡ ужәла ҳаҳәеи? Сара исыхьӡуп Леон, исыжәлоуп Кәыҵниа. Уаб ихьӡ? Ремзик. Аа, Ремзи-иԥа, уара жәеинраала уаҳзаԥхьои, уаҳзыкәашо? Саԥхьеит. Даҳаузаӡырҩып? Наниу, сҳаслашарбага, иаартуп умҩа иԥшӡаны, смаҭа хәыҷы, сгәыҟаҵага, иузҳасы ԥшқа уаԥсаны, уа уахылҵит Аԥсынтәыла, ураӡеит угәы ҭганы, иузҳа узыӷьа, нан, зегь рыла, жәлар рҵира уаԥсаны. Анасыԥқәа иреиӷьыз аиухьеит, ишәҭыкакаҷуеит Аԥсны, утәыла ахьӡ хара инаҩхьеит, уаргьы уазгыла, нан, уаӡәны. Иссируп, иссируп, ухьӡ ужәла? Сара исыхьӡуп Кәыҵниа Еснаҭ. Уаб ихьӡ? Ремзи-иԥа. Уара иудыруама уаб аибашьра дшалахәыз, Аԥсны ахақәиҭра агаҩцәа дышреиуаз? Ааи. Аа, иузеиҭеиҳәалома? Мамоу, еиҭеиҳәаӡом. Аибашьратәы ицәымӷуп, усоума? Иуҳәои, ҳауҳәои уара? Ажәеинраала. Ибзиоуп, изтәыда? Дырмит Гәлиа итәы. Бзиоуп, иахьа Аҭара ақыҭан Кәыҵниаа ргәараҭаҟны Дмитри Гәлиа 140 шықәса ихыҵра азгәаҳҭоит. Уи даараӡа ибзиоуп. Ан лгарашәа ҳаԥсадгьыл агымхааит, ҳажәлар есымша ирызҳалааит, аҵеи диит ҳәа ҵеи ду лашахааит, иара изыҳәан ахысбыжьгьы гааит. Уа, ибзиоуп, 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 уа. Бара бҭацоуп, иахьынӡеилыскаауа, Ремзи иԥшәмаԥҳәыс боуп, быхьӡ быжәла? Сара исыжәлоуп, са сҭарԥҳауп, исыхьӡуп Фаина. Иахыбҳәаауеи абриҩыза агәараҭа ҭбаа бахьҭанагалаз, ахьӡ-аԥша змаз Уанка Кәыҵниа иҭаца ахьбакәу, абри агәараҭа азыҳәан ибҳәарц ибылшои? Шәеизыҟазаашьатәы. Аизыҟазаашьа, зегь рыла, нас, гәаԥхарала срыдыркылеит, зегьы ишсылшо ала пату рықәысҵоит. Арахь ақыҭахь аара быԥшәма иакәу иабжьызго, бара бакәу, сабша мҽыша? Уи ӡбоуп, ус иаҭахуп ҳәа, нас, иԥхьаӡоуп. Иԥхьаӡоуп, есымшагьы ахәаша ҟалеит, ушьҭа ҳамаҭәақәа, ҳахәыҷқәа ашьҭыхны арахь ҳаауеит. Ахәыҷқәагьы бзианы ирыдыркылоит, даара ирҭахуп абрахь аара. Ба бхаҭа быԥсы бшьоу, бааԥсоу ара банааиуа? Сыԥсы сшьоит иаҳагьы, даараӡа абра зегь рыла абра иҟоу ҳтиотиагьы ианбаауеи, нас, мчыбжьык ахәаша анбааиуеи ҳәа дыԥшуп, хәыҷык акы ҳагхаргьы шәмааиӡо ҳәа лгәы хыҭ-хыҭуа даҳзыԥшуп. Гәахәарыла ҳаауеит абра, иаша азыҳәаны, даара убри апату сзақәуп лара абраҟа, нас, ҳахьааины днаҳԥылоит еиҳаб дук леиԥш. Иссируп, иссируп, шәеигымзааит. Сара Кәыҵниа Хьыбла Иуан-иԥҳа соуп, аԥшьбатәи ахшара. Ахшара, абарҭ сара схәыҷқәа роуп. Да, иҳардыри. Ари Асида Ԥачлиа Игор-иԥҳа лоуп, егьи нас лашьа Ԥачлиа Гиа Игор-иԥа. Да, ахәыҷқәа сырҿцәажәаанӡа, ба бхаҭа бзылгахьеи? Сара салгахьеит медучилище. Медицинатә училище, аус зуеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы медеиҳабыс. Еиҳабыс. Еиҳабыс. Сосудистая хирургиа ҳәа ҿыц иаадыртыз абыржәы. Аҳа. Иаҵанакуеи абри шәара шәеизыҟазаашьа? Хәыҷык иҵегь ҳагәылабырԥшырц сҭахуп. Шәеибааӡашьа, шәара, нас шәхәыҷқәан заҟа бхыҵуа, избан даныԥсуаз? Сара исхыҵуан 10 шықәса. 10 шықәса, 10 шықәса, 10 шықәса. Ан лыҟамзаара бнымԥшкәа бзааӡаз ыҟоума? Ҳмамида лоуп, нас, ҳәара аҭахума, нас. Шәанду, шәаб иаҳәшьа, Валентина? Ааи. Шәеизыҟазаашьои, иласы-лассы шәеиқәшәома, шәыҩнаҭаҟны ишәымои традициас? Нас, ишышәҳәаз еиԥш, есхәаша, нас, инеизо зегьы ҳаргьы ҳхы алархәны ҳаалоит абрахь, нас, схәыҷқәа сыманы ишаԥу, ишаҭаху еиԥш. Бара бызҭацоу ирыжәлои? Ԥачлиа. Ԥачлиа батәиқәоу? Ԥақәашь. Ԥақәашь. Нас уажәы Аҟәа шәынхоит, усума? Ааи, ааи. Уахь акәу, арахь акәу иаҳа? Еизеиԥшны, еизеиԥшны. Ара шәаакыдгылан Ԥақәашь, Ԥақәашьынтәи ара шәаакыдгылан. Аныҳәақәа аныҟоу есымша уахьгьы арахьгьы зегьы ҳахьӡартә еиԥш. Асида сыхьӡуп, Сԥачлиаԥҳауп, аҵара сҵоит азиндыра афакультет, аԥшьбатәи курс. Иаҵанакуеи уахь Ԥачлиаа рахь бцара, арахь Кәыҵниаа рахь бцара, ақыҭахь анеира, бара бзыҳәан, бдоуҳатә ԥсҭазаара азыҳәан? Бзиа збоит ақыҭарахь анеира. Абра иаҳа иббарц ибҭахыда абра банааиуа? Рызегьы. Рызегьы, рызегьы. Ибзиоуп. Уара иҳаҳәо ухьӡ, ужәла, узҿу? Сара Гиа сыхьӡуп, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аҵара сҵоит, университет аҿы аҩбатәи курс стәоуп, економикатә факультет аҿы. Уаа, даараӡа ибзиоуп. Ԥачлиаа, Кәыҵниаа, абарҭ уабдуцәа рахь уанцо, уахьтәи уабдуцәа рыԥсы ҭоума? Аиеи. Уабдугьы уандугьы ыҟоуп. Сабду Қьича Ԥачлиа ихьӡуп. Аҳа, Ԥақәашь дынхома? Аиеи, Ԥақәашь дынхоит. Иашаны, абызшәа ахьысҳара шәымаӡам, аԥсуа бызшәа. Шәҭаацәараҟны акәу, ашкол аҟны акәу иаҳа абызшәа ахьышәҵаз? Сҭаацәараҟны. Шәҭаацәараҟны, шәабдураҟны. Аиеи. Иҷыда ҟазшьас имои Шьазинаари баҳәшьаԥа? Да, иҟаиҵои, иҟаиҵои, ибзиа ибоит. Аҽыкәантра аӡбахә саҳахьеит саргьы. Дышԥаҟаз ари ахәыҷы, дышԥаҟоу? Егьи убасҟак аԥхара иҵоуп, абри ахәыҷы даандаз, ирласны даҳбандаз, ҳаибабандаз ҳәа убас аԥхара иҵоуп. Аиаша азыҳәан даргьы еилых ҟарҵаӡом. Абра иныдгыланы, нас рабдуи рандуи рахь ицаны, Ԥақәашь уагьы ргәы ҟаҵаны, игәыдкыла-ихыдкыланы ихынҳәны ран дрыманы аҩныҟа ицоит. Хьыбла Кәыҵниаԥҳа лыԥшәма Игор Кьыча-иԥа Ԥачлиа Афганистани Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи дрылахәын, дҭахеит машәырла 35 шықәса шихыҵуаз. 25 шықәса зхыҵуан иеибаны иаанхаз Хьыбла Кәыҵниаԥҳа илыллыршеит лыхшара рааӡара, аҵарақәа дырҵара. Зегь раԥхьа иргыланы аҭаацәа рацәа еиӷьу даҽа малк ҟалашьа амаӡам, аԥсихологиа аганахьала иуҳәозар. Аҭаацәара ду, уажә ааигәа, нас, шәпрограммаҿы иаҳбон Арышаа рҭаацәара, ҳдырбон даараӡа Аԥсны ихи аҵыхәеи иахәаԥшуа рзыҳәан гәазырҳага дууп, гәахәара дуӡӡоуп. Аҭаацәара антәиоуп аҳәынҭқар ахаҭагьы ишалаго, нас аҭоурых аҟны иаҳдыруеит, ахәыцҩцәа дуқәа, афилософцәа ишырҳәо еиԥш, семья это государство ҳәа, абас иалагоит, имаҷу аҳәынҭқарра ҳәа. Имаҷу аҳәынҭқарра ҳәа, аҭаацәара иахылҵуеит, нас агәыԥқәа, агәыԥқәа ишнеиуа хылҵшьҭрахоит, ахылҵшьҭрақәа ишнеиуа ҳәынҭқаррахоит, ҳәынҭқаррахоит. Абас ала, аҭаацәара, аԥсуа ҭаацәарақәа сара сзыҳәаны аҵакы ӷәӷәа амоуп иахьатәи ҳдемографиатә ҭагылазаашьа шыҟоу ала, иҵегьы аизҳарақәа, аизҳазыӷьарақәа ыҟазарц агәаҳәара сымоуп. Хәыҷык ҳмилаҭ ианыԥшуеит, иахьатәи 100 шықәса раԥхьагьы ус ахьызҳарақәа ыҟан, нас, хыԥхьаӡарала ҳаԥсуа жәлар ариаҟара аҭоурых дуӡӡа зхызгахьоу. Сара исҭахуп иҵегьы аизҳазыӷьара ҟаланы, аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуа абырлаш бызшәа, ианакәзаалакгьы аҩнаҭақәа ирҭаԥхо, аизҳазыӷьара, аҳәоуеиқәшәара, аилибакаара, аҭаацәа рҟны аб дыӷәӷәаӡа дырхагыланы, ани аби рыԥсы ҭаны, абас еиԥш иҟазарц. Да. Уара ухаҭа занааҭла узылгахьеи, занааҭла узакәи, ус иуа, убыс ҳауҳәарц. Сара салгахьеит азиндырратә факультет, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, аамҭак азын аус зуан апрокуратураҿын, уажә иахьа уажәшьҭа хышықәса неиҳауп адукацәа реилазаараҿы аус зуеижьҭеи. Иара убасгьы ашкол аҟынгьы амчыбжь иҭагӡаны, амчыбжь абжа ашкол аҟны аус зуеит, егьи иаанхаз адукацәа реизараҿын. Уа, нас, са сзанааҭ ауп, иасыԥсалоуп, бзиа избоит. Ҳара уажәы, исҳәар сылшоит, ҳҭаацәара зегьы ҳаибаркны ҳазку ҳаб иаҳәшьа лоуп. Валентина Шьыма-иԥҳа. Уи лоуп зегьы ҳаидызкыло ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахь, нас, аишьцәеи аиҳәшьцәеи зегьы ҳагәыблра еилоуп, зегьы аӡәк еиԥш, аԥсык еиԥш, аԥсык еицаҳхошәа ус агәаанагара ҳамоуп. Саид, уара апоезиа абзиабацәа рнаҩс адагьы уажәшьҭа упоетуп ҳәа ҳҳәаратәы убыс ухы ааурԥшхьеит. Абас еиԥш азҵаара усҭоит, иаҳа иахьҿио, иаҳа иахьиуа абра уаб игәараҭаҿ аума ажәеинраалақәа? Ажәеинраала аҿиара, амуза, хымԥада ацәгьагәаҭара цәгьоуп, иуадаҩуп. Уахьыҟазаалакгьы иарбан аамҭа, нас, уи уздырӡом, иара агәаҳәара ануоу уажәра. Аха хымԥада сара абри схәыҷны саагылазар, абри ақыҭараҿы Аҭара абра агәараҿы иаҳа, нас, исықәҿиоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Убри азкынгьы исымоуп ажәеинраалак. Да, иаҳа ҳазыӡырҩып. Ԥыҭк иахыҵуеит, уи актәи акурс сантәаз, астудентыз изҩыз акоуп, саԥхьаргьы сҭахуп. Уаԥхьа, ҳаузыӡырҩуеит. Иахьыҟоу сгәыбылра. Ахәы ҳарак аиаҵәара, уԥшышь хыхьынтә ҳа ҳамшын, абна каршәра ахьацара схәыҷра гәахәа дула иҭәын. Аҵар рашәа шьыжьымҭанла абна кара ԥшӡа имнадоит, араџь шьахәа аԥсабара, араӡ қьышә ахәаҽырбоит. Аброуп смуза раԥхьа иахьҿыхаз, абырлаш ӡаӡа шьыжьымҭан, аброуп сымра раԥхьа иахьгылаз, ахәыԥшӡа шәҭыл ихҩан, аброуп раԥхьаӡа маӡакгьы исзымҳәакәа иахьынхаз, ԥҳәызбак лажәақәа рҭакгьы сҿарашықәс иахьагаз, аброуп раԥхьа кәантра снақәтәан, икәаруан сҽыкәаша сзықәтәаз, ашьац иаҵәара адәы сыҽнаҭан, сҽылас џьаршьан избауаз, адунеи аҵа сыҟаз, иахьыҟоу Аҭароуп сгәыбылра, абас ушбеиоу уҟаз, умца еиқәыз ахәышҭаара. Даараӡа ибзиоуп. Саид, даара гәахәара дула иҳадаҳкылоит абас еиԥш уқыҭа, уара уҩнаҭа иазкны. Кәантра ҳәа узҿу иарбану уи? Кәантра ҳәа уи 15 шықәса анхыҵуаз нахыс исыман аҽы. Абри иара Кьахьба Ҳаџьараҭ иҽы Кәантра ахьахьӡыз, убри азыҳәан иахьӡысҵеит иара. Иашаны. Иахьагьы аԥсы ҭоуп, иҟоуп, сыԥсалан ишсыхәыҷыз исааӡеит, сыԥсалоуп ҳәа сҳәартә сыҟоуп. Уара уани уаби даараӡа хьӡы-ԥша змаз уаан, уи ҳара еицаҳдыруа афактуп. Уаб акыр шықәса ашкол адиректорс Аҭаратәи абжьаратә школ аҟны аус иуан. Уара иужәахьанҭоуп, аха рыцҳарас иҟалаз уан уара уира дахыԥсааит. Уи гәыхьны иуцзар акәхап уԥсҭазаара зегьы. Ус ԥсҭазаарала иснымԥшӡеит. Ԥсҭазаарала. Иузнымырԥшыз уаб иаҳәшьа Валентина лакәхап уи уахьылааӡаз. Уи уҳәару, сашьцәа уҳәару, зегьы рыла уи исныԥшит ҳәа сҳәартә сыҟоуп. Сынтәа ишаҳдыруа, Гәлиа 140 шықәса хыҵра иахьа зехьынџьара ашколқәа рҟноума, зехьынџьара аиԥыларақәа мҩаԥырго. Сгәы иаанагоит, убри изку џьара жәеинраалак умамкәа уҟам ҳәа. Усоума? Хымԥада, аԥсуа литература ашьаҭакҩы изкны ас еиԥш иҟоу ахаҭатәра ду изкны аҳәара хәыҷык иуадаҩызар ҟалап, аха сара ус сҽазысшәеит, иара изкны жәеинраалак сымоуп. Даҳаузыӡырҩып. Дырмит Гәлиа «Илша». Дгылан аԥсуаа шәышықәсқәа ԥхьаҳәны, идгьыл аҿы усҟан абыкь-быкь ҿнаҭуан, ҳәаак анҵәамҭаҿ ԥшшәы зхамыз цәқәырԥакны, илашәыз имра ԥсҭҳәала ирҵәахуан. Аха иҭамхашаз иӡыхьқәа ҭабомызт, блас дизкашәарцаз аҵеи лаша диит, Нарҭаа драшьошәа хьанҭак дазытҟәомызт, амцагьы иҭеит анцәа, днеихьыԥшит. Илеиуан аҽны ақәа ашьац аагага, ацәҳәыраҿ аԥсабара иҭнахуан ҽа ԥшшәык, дуаҩы лашан лашәык иҿыҟәҳәага, ашьанҵақәа еидырслан, еиркырц азы цәашьык. Илашеит ԥсы зхалаз ацәашьымзагь абри ала, ахәлара ҿымҭраҿ џьанаҭ ҵла шәҭит, жәларык рыԥсҭазаара ҿыхеит доуҳала, аҩырақәа еиқәҳалеит, ҳҭоурыхқәа дырҭәит. Ихылҵит ҳабызшәа агәахәара, аԥхара, иира амш ду ҳныҳәоит ҳаицҿак, асыҭәҳәақәеи аҵаақәеи ирылҵит ҳаԥсабара, илшеит алашә ихьаақәа рҭак. Ибзиоуп, даараӡа иудаҳныҳәалоит Гәлиа изку ажәеинраалақәа, арҿиамҭақәа реизга аиқәыршәара иаҿуп ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҟны. Заира Ҭҳаиҵықәԥҳа илыҭатәуп абри ажәеинраала, уабжьы згоит. Абри аԥсуа-қырҭуа еибашьра еилгеижьҭеи 20 шықәса ҳаиааира аламҭала азыҳәан аҿарацәа, ажәеинраала зыҩуаз апоетцәа аҿарацәа рыҩныҵҟа имҩаԥган аицлабра. Убри аицлабраҿы Саид аԥхьахә аиааира игеит, убри намаданы абри ҳамҭас ирҭеит, зегь гәахәаны иҳадаҳкылеит. Сгәы иаанагоит, абри даҽазныкгьы абри ала иара ирҵабыргит апоезиа дшадҳәалоу. Ари нахыс, убри ашьҭахь иаҳагьы агәыбылра икит, иаҳагьы ирацәаны ажәеинраалақәа иҩуа далагеит. Ара дызбоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба, ҳара Анцәа иаҳзааишьҭыз аҳарак, аибашьра ҳалызгаз, уара узы иаҵанакуеи абри аҩыза абас еиԥш аҳамҭа ссир ахьурҭаз? Сара сзын иаҵанакуа ҳәа аҳәара цәгьоуп хәыҷык, аха агәахәара снаҭоит иҵегьы, агәахәара снаҭоит иҵегьы, нас, апоезиа аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥысуа аамҭазы ахалархәра, аҽалархәра. Абри аҩыза ҳамҭа ду анурҭ ашьҭахь имиӡеи иара Владислав изку жәеинраалак? Владислав изку ажәеинраала уи уаанӡагьы исыман, аха хымԥада сара аполитикцәа раҳасабала аҭоурых аҟны ихьӡ хәы змам акы акәны исыԥхьаӡоит. Хымԥада иара уи нас, Краҵанакуеит уара узыҳәан, уара узыҳәан. Иҭабуп, ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит, абас еиԥш аԥхьагылара уманы апоезиаҟны, аԥсҭазаараҟны ақәҿиарақәа угымзааит, аихьӡарақәа угымзааит. Ҭабуп, ҭабуп. Ҭабуп. Асҭамыр сыхьӡуп, Кәыҵниоуп. Да, узакәи занааҭс узылгахьеи? Занааҭс Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аекономикатә факультет салгеит. Уажәы хаҭала нас сашьа еиҳабы иеиԥш акоммерциа схы алархәны убрахь аҩганахь сыҟоуп. Уҭаацәароуп иахьынӡаздыруа. Уԥшәма ԥҳәыс, уԥшәма ԥҳәыс, нас хымԥада еиҭа быхьӡ быжәла? Сара Анала сыхьӡуп, Сԥачлиаԥҳауп. Бзылгахьеи? Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, физика-математикатә факультет. Уау, афизика, аматематикцәа, аекономистцәа, даараӡа шәыссируп. Бабатәиу? Сара Тҟәарчалтәуп. Тҟәарчалтәуп. Аҭаацәара шәалалеижьҭеи уамак ҵуам иахьынӡаздыруа, усоума? Ҩышықәса ибжакы. Ҩышықәса ибжакы иҵуеит. Анцәа шәызирҳаат, абзиарақәа Анцәа ишәиҭаат. Иаҵанакуеи уара уаб игәараҭа уара узыҳәаны? Иаҵанакуа, зегь раасҭа ихадоу иоуп. Иаҵанакуа еиҳау акгьы ыҟаӡам. Саб иҩнаҭа уи аԥхьа инаргыланы агәалашәара, аҭаацәа ргәалашәара, аибабара, нас еиҳаракгьы ароуп, нас ишаҳҳәахьаз еиԥш, ҳахьеибабо. Убри анаҩсгьы ҳаб иаҳәшьа, нас уи ара дыҟоуп, аиеи, абра зегь ҳаибазырбо ҳәа, нас Саида ишиҳәаз еиԥш, убри лоуп, убри илыхҳәааны абарҭ ҳаишьцәа, аишьала иаҳәшьала зегьы убра. Абри аб иҩнаҭа, абри зегьы убыс ажәакала иузымҳәо, абыс иҟоуп. Иузымҳәо, да, ԥхарра ацуп. Ԥхарра ацуп. Ирзеиӷьушьои аԥсуа ҭаацәарақәа абас шәа шәеиԥш иҟазарц азыҳәаны? Ҳа ҳаиԥш иаҟазарц, иҵегь еиӷьызарцгьы сҭахуп, аизҳара ҟаланы, аилибакаара ҟаланы, аԥсҭазаара аҟны нас убри ауп хадара змоу, дасу дара-дара анеилибакаа, еиқәырԥханы аҭаацәара ирацәахоит. Ари аҩнаҭаҟны иҟоуп зегьы: анхара-анҵыра бзиа, ашҭа ҭбаа, аилибакаара, апату аиқәҵара, ачеиџьыка. Иҟоуп Аԥсны ахьчаҩцәа, арҵаҩцәа, апоетцәа, аҵарауаҩ, ажурналист, аекономистцәа, аиуристцәа, аспортсменцәа, акәашацәа, ашәаҳәацәа, абизнесуаа, аҿар рыԥхьагылаҩ, амедеҳәшьа. Иаҳбоит ҵҩа змам аҳаҭыртә шәҟәқәа, аԥхьахәқәа ҳзырбо аҳамҭақәа, амедальқәа, Леон иорден, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы, рҭаацәара аҭоурых аазырԥшуа иҭыжьу ашәҟәқәа, макьана иҭыжьым анапҩымҭақәа, икьыԥхьу апублицистика, Аԥсны апоетцәа рҿарацәа ашықәсан ирылкаахаз ҳәа аԥхьахә, иреиҳау аҵараиурҭақәа ишрылгахьоу зыршаҳаҭуа хыԥхьаӡара рацәала адипломқәа, ирацәоуп ҩба-ҩба диплом змоугьы. Ари аҩнаҭаҟны жәытәнатә аахыс аҳра ауеит ашәҟәыԥхьара, аҵарадырра, адоуҳатә ԥсҭазаара ашьҭыхра, аԥсуара, ҳәарада, иҳаракӡаны ахатәы бызшәа адырра, ахатәы бызшәа анырра. Ҳдырраҭара хҳаркәшап аиҳаб лажәала. Аиҳабы илҳәо ирҳәоит, инагӡахоит, иҟалоит ҳәа. Убри аҟынтәи, Валентина Шьыма-иԥҳа, шәара Аԥсныгьы аҿар еиҵашәааӡахьеит, Аҭара ақыҭа аҿар еиҵашәааӡахьеит. Иахьа ҳазыцәажәоз зегьы ирҳәоз ҳаибаркны ҳазмоу ҳаб иаҳәшьа лоуп ҳәа. Ишәҳәои шәара? Сдырҽхәацәеит. Амцхә схаргалацәазар ҟалап. Аха саргьы убысҵәҟьа сырзыҟоуп, уи нас, ҳәарада. Сара Аԥсны иқәынхо аҿароума, дарбанзаалакгьы ирзеиӷьасшьоит рыҩнаҭақәа рҟны аҿиара ҟало, аизҳара ҟало, аманшәала рыманы, абри аиааира иааганы иҟоу Аԥсны дара алагәырӷьо убас Анцәа иҟаиҵап. Убри ирзеиӷьасшьоит зегьы. Иҟала аҭаацәаҵәҟьаӡа аҿиара. Ахысбыжь ари нахыс ианго, аԥа диит, аҵеи диит ҳәа ихысуа убри аҩыза Аԥсны иқәыҩуа убас Анцәа иҟаиҵап. Аԥсуа шҭақәа, аԥсуа гәараҭақәа, ишырҳәоз еиԥш, жәытәнатә аахыс традицианы ишыҟаз еиԥш, ахысбыжь ашҭаҿы иго, аҵеи лаша диит ҳәа, Абри иалырҟьан, ҩышықәса, хышықәса ирҭагӡаны ҳаԥсуа жәлар аизҳара дуӡӡа шԥаҟалеи, 100 000-ҩык ракәымкәан, 200 000 ҟалеит ҳәа абас еиԥш џьашьахәны, ателехәаԥшра аҟынгьы аума, ажәлар рҿгьы иџьаршьоуп, сынцәа иааиҵ. Даара агәахәара дуӡӡа снаҭаны, иахьа ҳазҭаз Аҭара ақыҭаны, Иван Шьыма-иԥа Кәыҵниа иҭаацәараҟны ҳара иҳауз агәахәара, сара сгәы иаанагоит, ҳаԥсуа телехәаԥшцәагьы иҳацеиҩыршоит ҳәа. Абас еиԥш ажәа аҳрауа, апоезиа аҳрауа, абзиабара аҳрауа, егьырҭ ҳаԥсуа ҭаацәарақәа зегьы рҟны иҟалааит иахьа иаҳбаз еиԥш. Анцәа шәиныҳәааит, аихьӡара дуқәа шәыгымзааит.